Красноармейски районӗнчи Александровсен ҫемйи кун сиктерсе вулавӑш ҫуртне утать. Ача садне ҫӳрекен Олеся вулама хӑнӑхса пырать кӑна-ха. Хӗр ачан хӑйӗн юратнӑ ҫыравҫипе хайлавӗ те пур. Хастар ҫемье конкурса Алексей Толстой ҫырнӑ «Ылтӑн уҫӑ» е «Буратино мыскарисем» повеҫ юмахӗпе видеоролик ӳкерсе ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнӗ. «Вы за что так ее, как Базилио?» – удивленно спросил Буратино. Кашни кунах эпир ҫывӑрас умӗн, ҫывӑрма выртиччен кӗнеке вулама тӑрӑшатпӑр. Кашни кунах ачасем кӗнекесене илсе килеҫҫӗ те атте-анне ҫак кӗнекене паян суйларӑм, вуласа пар тесе калаҫҫӗ. Кӗнекепе туслашни пысӑк пуянлӑх. Анчах та вӑл хӑй тӗллӗн килмест. Ҫак ӗҫре ашшӗ-амӑшӗ кӗнеке вулама юратни чи пысӑк тӗслӗх пулса тӑмалла. Ачана вӑхӑтра хӑй кӗнекене тупса парасси питӗ ҫӑмӑл мар ыйту. Ӑна вӑл ыйтун ҫине хурав тупас пулсассӑн психологине те пӗлес пулать, хайхи литература аталанса пынине те пӗлсе тӑрас пулать. Ҫак хушӑрах ачан настроенине те, кӑмӑлне те туйса тӑмалла. Пирӗн библиотекӑра ӗҫлекенсен ҫак ӗҫ пирки уйрӑммӑн пуҫтарӑнса калаҫмалла. Кашни пуҫтарнӑ опытне пӗр-пӗрне каласа кӑтартсассӑн питӗ усӑллӑ пулмалла. Яш-кӗрӗм пачах вуламасть тени тӗрӗс мар. Вӗсенчен чылайӑшӗ вулавӑш ҫуртне ҫӳремест пулин те интернет уҫлӑхӗнче хӑйне килӗшекен литературӑна тупса вулатех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.